Social media wo viral ungjak o video kaisa norok nugui mankana video ni screen o chwla khoroksa scooty chalugui faimani lama o tai lama ni swnamjak divided ruling o thutaima bai bini scooty Nobar o uri thangka jemon cinema film ni action movie stand haikai tai o uri ma bai bo bwskango phaitongjak kaisa pickup truck ni bwskango thangui kwlai rwkha tai o kwlaima bai o video belai no social media o viral wngui tongo omoni theka phano viral wngjak je o driver bwtui haike kaisa patimung kotor patima jaga phano che normal reaction kai bo bini scooty no khojagui terang thango baksa borok hai o video no nugui hinui tongkha Yamraaj jokhon chutti o thangjak khangkai kal ni semaha kal phano phaitu khwnai tungsapana lori rimaya hinui tonglaikha hingke norok o viral video nugui bwtui tongkha hingke paithak gamsung sanai nok ani video no chajakkai ba like subscribe share khai di bwdui hai tebo kotal kotal video rok manani bagui।